Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob qab cuab qab dib sawv daws tag nrho. Twb rov qab tau ib hlis no lawm thiab, yog li ntawd rov qab muab cov nyuam ntsuag qaib los yog cov qaib coj los tso tawm rau peb sawv daws tau saib. Tshwj xeeb yog peb cov nyiam nyiam cuab qaib thiab nyiam nyiam tu qaib dib sov tsev los yog ua si lom zem na. Kuj tsis tshua coob lawm thiab, cov phooj ywg sawv daws taj ces kuj muab tso tawm tas lawm. Tam sim no tshuav yog Tam sim no tshuav yog 20 tus lawm xwb na. Kuv cov thiab kuv yawg kwv ntxawg cov tib si, tshuav 20 tus lawm xwb. Tshuav ib tug nab ob, ib tug nab peb nyob ntawm daim lub cooj yas no, daim ntaub dawb dawb no na. Kom mus tsom peb saib. Tshuav tus nab ob no thiab na, tus nab ob no yog qab qus daj. Nab ob no kuj xyaum qua suab puav lawm thiab. Zoo nkauj kawg. Thiab tshuav cov no cov me me na, cov no cov me me nyuam qhuav tau ib hlis na. Thiab tshuav tus nab peb no, tus nab peb no kuj yog nab qab qus liab thiab tiam sis mas kuj tsis tau qua hlo li na, tus no zoo nkauj kawg. Los rau hauv no na. Tus saum lub cooj saum no yog tus lau qab qus nab ib qab qus daj, cov qab qus daj loj loj uas los sab qab teb los, sab mus nkauj nrad los. Thiab tshuav tus ntawm no, tus dub dub ntawm no yog tus lau qab qus 100 na. Los rau tus ntawm no yog tus qaib nab ib pas tas twb qua qua lawm, nyuam qhuav rov qab qua hnub no kiag xwb, qua zoo kawg nkaus. Tus qaib nab ib na, nws tus tub nyob sab pem lawm, ib pliag kuv mam li mus thaij rau peb saib. Tus nab ib nyob hauv lub laj ceem no. Ces los rau tus nab peb ntawm no, tus nab peb ntawm no kuv tso poj tas li kuv yeej tsis khi na, tus no cov me nyuam mas tsis tuag li, koj cais tau tshwm los tsis tuag li. Cov me nyuam phav phav kub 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 kub, ko tw ntev tshaj plaws na tus no na. Los rau tus hauv no kuj yog tus nab ib thiab, tus qaib nab ib 5 xyoos uas los sab Luam Phab Npas los. Tsis xaum li ces ob hnub no ces nws ho pib xaum lawm na tus no na. Lub no thiaj yog lub 10 hli yuav tag lawm. Qua zoo heev na tus no, ob 5 xyoos lawm. Ces peb mam los saib kuv cov ntawm no ib tug zuj zus na. Tus no yog tus qaib dib, nws txiv yog tus qaib poob xeem li uas qua tsuag tsuag yuav 1 lab 6 los. Nws niam yog qaib npab phab, tus ntxhais uas yog tus ntxhais nab ob na, ces tus no tsis txuam qaib qus thiab qaib dib tib si, qua zoo tas zog. Los rau tus ntawm no yog kuv tus qaib phaj ej, tus qaib xeem nyab ib na. Tus qaib phaj ej tus no yog tus zoo tas no. Kuv cuab tuaj tuaj kuv tua tsis tshuav laib ces kuv muab xa rau kuv yawm yij nkawd cuab nram Mus Nkauj nkawd dib laib muaj 20 tawm tus. Tam sim no xaum plaub hle tag li no lawm, caj dab kuj dub dub lawm thiab, qaib nab peb na tus no. Tus no 2 xyoos no kiag xwb dib laib muaj 40 tus na. Yog suav cov muab tua sav tib si ces twb yuav luag txog 50 tus lawm 2 xyoos no kiag xwb. Thaij no rau peb saib. Ho tus tom no yog ib tug qaib dib, yog cov noob qaib nab caj na, sab Mus Qham ntawd na. Tus no nws txiv 2 xyoos qaib lawm, dib tuaj tshaj plaws na nws txiv na, tuaj tshaj plaws kiag li tiam sis mas nws txiv yeej qus ces nws yeej qus. Tus no mas txha tw liab ploog na tus no. Tus tw liag ntawm no txha tw liab ploog. Twb sau sau pob kws, yog kwv twb coj mus dib tua ob nrawb tsis laib lawm thiab tus no na. Tua zoo kawg, qua li cov me nyuam qaib qus nyuam qhuav xyaum qua xwb, kom tau ntse ntse na tus no. Los mus rau tom no. Tus ntawm no yog ib tug qaib nab ob. Qua zoo tas zog. Mus yuav tim ib txiv ntxawm Nplog los, ib loj tsawv, tus no tus ntsis nplaig dub hnub ib kuv coj mus dib tau ib tug poj qab qus los yog nkauj qab qus na. Tuaj zoo kawg nkaus li, tuaj teev tas siab nrho na tus no. Qaib zoo nkauj, ntsis nplaig dub nciab na tus no. Tus no kuv twb yuav 5 xees los thiab. Qaib mos mos xwb tiam sis plaub kuj teeb lawm. Zoo nkauj tas zog na. Cov yuav laib cuab ces yog tshuav tus no thiab kuv tus kuv tso poj sab tod thiab tus qua qua tom lub taub no xwb. Dua li cov ces tseem tsis tau khav heev. Tus pem no yog kuv tus lau xas na, noj qab kuv daj nqa sab av liab lav kaum los yog tij laug Nplooj tus lau qaib daj uas zoo nkauj ntawd tus me nyuam nab ob. Txwm ib xyoos kiag rau lub 10 hli no na. Txwm ib xyoos kiag no lawm. Tus qaib kav thwm tsis laib dib na tus no na. Zoo nkauj tas zog, plaub plig plaub tag rov qab tuaj ko tw rov qab ntev li no lawm tab sis cov plaub caj dab tseem tsis tau teeb. Tseem ua koob thiab tseem muaj qhov dub dub li peb pom ntawm no. Ob tug twg liag thiab cov twg ntxuam ces kuj tuaj yuav kawg lawm thiab. Tus xam tus tij laug tus tub ces yog tus no na. Tus no thiab tus nyob ntawm tus kwj hoob ntawm no raub raub ntawm no. Ob tug no yog tib zaj na. Tus no qua thooj leej txiv na, qua ceev tsawv, soob tsawv ceev tsawv, qua ntshiab ntshiab na. Nws qua thooj leej txiv na, nws qua soob tsawv, qua ceev ceev, qua kaj kaj na. No qaib 5 hlis no lawm, tab sis nws niam yog qaib dub, qaib dub qaib Hmoob txuam qaib dib ces khav khav tag kev. Nws tus khub tom no na, nyuam qhuav xyaum qua tau muaj ob as thiv no xwb, qua zoo tiag tiag. Tus no thiab tus daj daj tom ntej no na yom, tus daj daj uas ncaj ncaj nws ntawd na yom. Qua tib lub suab, ob tug qaib no na, qua tib lub suab xaus ib yam nkaus, tab sis tus no xaus ib nyuag tsuag zog. Ho tus tom ntej no ces qua kiag li tus lau qab qus nab ib 5 xyoos uas kuv thaij rau peb nyob hauv lub cooj ntoo na, lub ntsis ib ntawm kaum ncauj tu na yom, qua nkaus li ntawd na. Peb tug no yog qua sib thooj kawg kiag na, qua sib thooj kawg nkaus li. Tus no thiab tus tom no nws tus khub tom no, ob tug no tseem yog nab peb xwb tab sis niam tsis zoo nkauj, niam yog qaib cog txuam qaib dib me me ais tsis zoo nkauj ntawd na, ces yog qaib duav lus zog tiam sis qua zoo kawg nkaus. Tus ntawm no yog kuv tus qaib nab ib uas yog npawg nyab xeem nyab xa los pub rau kuv tus qaib uas txuam ib qua tsuag tsuag nej hnov hnov los nyuam qhuav qua no. Tuaj kawg nkaus na, kuj yog ib tug tuaj kawg kiag li thiab. Kuj zoo cuab kawg nkaus li lawm, kuj cuab cuab laib laib lawm na tus no. Kuv twb thaij thaij rau peb saib ob peb zaug lawm thiab. Tus qaib phaj ej ntawm no rov qab qua lawm. Tus qaib phaj ej ntawm no mas tej zaum ntshe yuav tsis laib cuab rau lub ib hlis ob hlis no, rau qhov tias nws xaus lig heev. Tej zaum yuav laib cuab tus no ua ntej na, cov laus laus no, cov laus laus ces tus no thiab tus qaib phaj ej ntawm no thiab tus lau xam lawm xwb na. Peb los mus saib tus qaib nab ib ntawm no thiab na. Tus ntawm no nws txiv yog ib tug lau qaib poj yuav 1 lab 2 los. Nws niam yog ib tug poj qaib qus na, twb xyaum qua lawm thiab. Qua zoo kawg nkaus. Tus no ces qua zoo cuag qaib qus tiag tiag na, tus no tseem zoo nkauj kawg kiag li. Ntsis nplaig dub nciab na tus no na, tus nplaig dub tag nrho yav ntsis pem, pob ntseg dawb paug xwb. Qua zoo tas siab nrho na tus no. Los rau tus ntawm no, tus ntawm no los kuj yog, tus ntawm no thiab tus kuv hais qua zoo zoo no ces tib zaj na. Tiam sis tus no nws qua li kuv tus qaib nplog uas daj daj uas tuaj tuaj ntawd lawm, nws qua noj qab qawb no na, tiam sis mas qua muag thiab qua haum siab kawg nkaus li thiab. Tej zaum tib leeg niam tib zag xwb tiam sis mas tej zaum ntshe yog tus laus ntawd pov tau lawm, tus laus daj ntawd pov tau lawm thiaj li qua thooj tus laus daj ntawd. Es tus qaib loj tsawv siab loj tsawv ib mos mos na. Ib ces mos kawg nkaus li thiab ib ci nplas xwb. Zoo nkauj kawg nkaus thiab tus no qaib 7 hli lawm na, ko taw twb pib yuav ntse lawm. Los rau tus kawg tom no na, tus tom no yog kuv tus qaib qus nab ob, tus laus nyob hauv lub lav ceem tas neej nrog tus qaib qus tus taw dub dub hauv kuv hais hauv na yom, nyuam qhuav xyaum qua hnub no ntawd tus ntawd tus me nyuam na tus no na. Qaib 7 hli no lawm, ko taw twb yuav ntse lawm tab sis yeej tsis tau qua li na. Ib tseem me me li no xwb. Saib na, ko taw ntev mus no lawm yeej tsis tau qua li. Ob hnub no kuj muab kov kov kuj seej zog lawm. Qaib dua ntev ntev siab siab zoo zoo nkauj na tus no. Zoo siab thiab ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws na, uas nej caum caum kuv thiab. Tsis hais nej txhua tus los yog peb sawv daws cov nyiam nyiam qaib cuaj qaib dib ib yam nkaus ces yeej coj tib tug cwj pwm zoo caij zoo nyoog los yog lub sij hawm twg yus los nyob tsev ces yeej muab yus cov qaib coj los tso tawm ziab tshav los yog noj nyom noj av. Yog li ntawd zoo siab na, thaij me me li no rau peb sawv daws tau saib. Cov no tsis muaj cov zoo faib rau sawv daws lawm thiab ces sawv daws ua siab ntev na. Cov uas tab tom 3 hlis tam sim no tshuav muaj yog yim tus lau tiam, kab tias 2 hlis tom ntej no xwb ces twb pib qua lawm thiab. Yog tus lau qaib mus cab uas twb ntev ntev kuv hais kuv muab tso kuv tsis khi ntawd cov me nyuam tag nrho. Tus uas qua ntog ntog qua zoo zoo ntawd cov me nyuam tag nrho na. Cov no ces uas kuj ob tug no na, ob kwv tij nyob ua ke no leej twg nyiam los yog kwv yog tso thiab. Leej twg nyiam los yeej tso thiab tiam sis mas tus sab tod mas nej hnov qua lawm, tus no nej tsis tau hnov, tiam sis yog nej hnov no mas yog leej twg nyiam cov suab qaib suab qua tsuag no mas nyiam tus no dua na. Ho yog leej twg nyiam cov qaib uas tuaj ceev qua ntshiab no ces nyiam tus sab tod dua. Tiam sis plaub tsis tau teeb li os, qaib plaub tsis tau teeb, qaib mos mos xwb plaub tsis tau teeb li os. Tus ntawm no los yog kwv kuj tso thiab, tus qua zoo zoo no na yog hnub xais nrab tus na, yog kuj tso thiab. Twb muab txog nqi yog yeej tso thiab, tus no qua zoo heev na tus no. Tus no yog tus lau qaib tsim nuj tus me nyuam na, tus qaib tsim nuj laus tus me nyuam. Tus ntawm no los yog kwv kuj yuav tso thiab tus no na. Tus no yog ob yog hnub xais cov lawm xwb. Tsuas yog tus pem toj pem yog kuv tus kuv thiaj tsis tau tso xwb, tus pem yuav cia xyoo no laib tib tug ntawd xwb ces yuav cia nws nyob nws. Plaub tus no yuav tso tag nrho na. Leej twg muaj siab thiab saum no los ho hu tuaj na, nqi tsis kim na, nqi pheej yig xwb. Kuv tus npawb xov tooj yog 030 940 7936. Npawb WhatsApp yog 020 522 72 142 na. Thaij li no peb sawv daws tau saib xwb na.